Вивчайте мову за допомогою коротких історій. Спочатку прослуховуємо текст і пробуємо зрозуміти основні слова. Далі розбираємо кожну фразу покроково, а потім ще раз слухаємо історію без підказок, щоб відчути прогрес. Лео є Солей бриє. Лео емела. Він хоче евоєшні карте посталь. C'est pour sa grand-mère. Maman donne une belle carte. La carte montre un phare. Léo prend ses crayons. Il dessine un bateau. Puis il écrit un mot. Bonjour grand-mère. Je suis bien ici. Maintenant, il faut un timbre. Léo va avec maman. Il cherche un bureau de tabac. Il voit un petit magasin. Une dame sourit. Bonjour, madame, dit Léo. Je voudrais un timbre. La dame cherche partout. Elle ouvre un tiroir. Elle ne trouve pas le timbre. Léo attend un peu. La dame rit doucement. Ah, il est là, dit-elle. Le timbre est sur sa tête. Léo est surpris. Maman aussi rigole. Léo achète le timbre. Merci, madame, dit-il. Maintenant, où est la boîte aux lettres Léo regarde à gauche. Il regarde à droite. Il ne voit rien. Un monsieur passe. Pardon, monsieur, dit Léo. Où est la poste Le monsieur indique un chemin. C'est derrière l'église. Léo marche vite. Il voit une boîte bleue. C'est la boîte aux lettres. Léo met la carte dedans. Sa mission est finie. Léo est en vacances. Léo Il est à la mer. Le soleil brille. Léo aime la plage. Léo la plage. Il veut envoyer une carte postale. Він хоче відправити листівку? Це grand-mère. Це для його бабусі? Maman donne une belle carte. Мама дає гарну листівку. La carte montre un Листівка показує маяк. Léo prend ses crayons. Лео бере свої олівці. Il dessine un bateau. Він малює човен. Puis il écrit un mot. Потім він пише слово. Bonjour, grand-mère. Привіт, бабусю. Je suis bien ici. Мені тут добре. Maintenant, il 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 faut un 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 timbre. Тепер потрібна марка. Léo va avec maman. Léo йде з мамою. Il cherche un bureau de tabac. Вони Вони шукають тютюновий кіоск. Il voit un petit magasin. бачать маленький магазин. Une dame sourit. Жінка усміхається. «Бонжур, мадам. Каже Лео!» Я хотів би марку. La dame cherche partout. Жінка шукає скрізь. Elle ouvre un tiroir. Вона відкриває шухляду. Elle ne trouve pas le timbre. Вона не знаходить марку. Лео peu. Лео трохи чекає. La dame rit doucement. Жінка тихо сміється. А. Ah. Ах. Il est là. Вона тут. Dit elle. Каже вона. Le timbre est sur sa tête. Марка на її голові. Лео є сюрприз. Лео здивований. Мама осі ригол. Мама теж сміється. Лео ашет ле тамбр.

Pan. Pardon, monsieur, dit Léo. Veuillez-ba chte, panne, dit Léo. Où est la poste? de poste. Le monsieur indique un chemin. Pan pokazuje szlach. C'est derrière l'église. C'est за церквою. Léo marche vite. Léo iде швидко. Il voit une boîte bleue. Він бачить синю скринку. C'est la boîte aux lettres. Léo met la carte dedans. Sa mission est finie. Léo est en vacances. Il est à la mer. Le soleil brille. Léo aime la plage. Il veut envoyer une carte postale. C'est pour sa grand-mère. Maman donne une belle carte. La carte montre un phare. Léo prend ses crayons. Il dessine un bateau. Puis il écrit un mot. Bonjour grand-mère. Je suis bien ici. Maintenant, il faut un timbre. Léo va avec maman. Il cherche un bureau de tabac. Il voit un petit magasin. Une dame sourit. Bonjour, madame. Dit Léo. Je voudrais un timbre. La dame cherche partout. Elle ouvre un tiroir. Elle ne trouve pas le timbre. Léo attend un peu. La dame rit doucement. Ah, il est là, dit-elle. Le timbre est sur sa tête. Léo est surpris. Maman aussi rigole. Léo achète le timbre. Merci, madame, dit-il. Maintenant, où est la boîte aux lettres Léo regarde à gauche. Il regarde à droite. Il ne voit rien. Un monsieur passe. Pardon, monsieur, dit Léo. Où est la poste Le monsieur indique un chemin. C'est derrière l'église. Léo marche vite. Il voit une boîte bleue. C'est la boîte aux lettres. Léo met la carte dedans. Дякуємо за прослуховування. Ще більше аудіотекстів різних рівнів ви знайдете на нашому каналі.